Avdeyevka yarıqsız. Avdeyevkanıñ cebe yanındaki territoriyası yarıqsız qalğan. Tamirciler Donetsk süzgüç stantsiyası rayonında yerleşken boz zonadaki qaza qısmına yaqınlaşıp olamay, dep bildire şeer memuriyetiniñ başı Pavlo Malıhin. Ukrain tarafında qalğan qısımnı elektrotamirciler daa cumaertesi künü tamirlegen edi. Aynı zamanda işğal etilgen territoriyada çalışqan qazmacılar elektrik yolaqlarınıñ bozulğan qısmına çıqmağa razı olmay, dep qayd ete Malıhin. Esas obyektler şimdilik generatorlarğa qoşulğan, suv şeerde bar, rezervuarlarda yedek alıp qoymağa yetiştirgen ediler. Brigadalar yolğa çıqmağa azır, amma o bir taraftan işlerniñ keçirilmesine izin berilmegeni aqqında malümat peyda olğan edi. Şimdi izinni elde etmege tırışamız. Şeer faaliyetini mobil generatorlar teminley, sayısı yeterlidir. Er şey nezaret altındadır, amma şeerliler episi bir yarıq ve suvnıñ eyi seviyede berilmesini istey.